Bueno, pues esto ya está a punto de comenzar. Chicago Bulls, Detroit Pistons. Ya lo hemos dicho al principio. Boom, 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 boom. El blues de Chicago frente al sonido de la Motown. Vean ahí el salto inicial entre Reed y Cocodrilo Dundee. Bienvenidos al club. La tarde de los viernes, ahí está jugando ya Chicago Bulls. Y aquí hay una historia interesante en este partido, y es cómo se va a tomar Michael Jordan su duelo personal con Grant Hill, el jugador que le ganó, le rebasó el número de votos para jugar en el All-Star. Y bueno, si tenemos que hacer caso a la primera jugada, aquí tenemos la primera de Jordan en la frente. La primera canasta de Jordan.